Юмахри илемлӗ литературӑри сӑнарсене пӗлӳ ҫурчӗсенче чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Енре шкул театрӗсен «Асам» фестиваль малаллах пырать. Хальхи вӑхӑтра тӳресем муниципаллӑ округсенчи ӗҫсене пӑхса тухса чи лайӑххисене суйлаҫҫӗ. «Асам» фестиваль ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне уҫма пулӑшать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӑмӑртӑва пуш уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаеван пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ тӑрӑхри хастарсем муниципалитет шайӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Хӑйсен асамлӑ чаршавӗсене вӗсем ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен уҫӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче муниципаллӑ тапхӑр ҫӗнтерӳҫисен ячӗсем паллӑ пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте пӗлтерӗҫ. Кӗтнӗ хыпара илтнипе пӗр танах ҫамрӑк артистсем фестивалӗн паллӑ ҫыннисем ирттерекен ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма та пултарӗҫ. «Асам» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗ чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Чи маттур артистсем регион тӑрӑх гастрольсене ҫӳреме тивӗҫ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.